¿Mamá? Yo quería preguntarle algo. ¿Será que esta noche yo puedo salir con los muchachos? Vamos a estar en casa de Doña María. No va a haber alcohol, ni gente rara, ni desconocidos. Por favor, ¿me deja ir? ¡No! Ay, ¿por qué no, mamá? Si yo ya lavé los platos, ordené mi cuarto, hice de Zoila. Ya, mamá, es hora de que usted confíe en mí, en la hija que usted crió. ¡Basta de pelea! Por favor, déjeme ir. Bueno, está bien, vaya. Pero a las 2 está aquí. ¡Ah! Epa, pero igual págame. Run.